В этом году как раз 80 лет, когда Дедушка Мороз вместе с Снегурочкой появились на утренниках, на новогодних праздниках. Ой, здорово, дедушка! А какой же подарок ты мне приготовил? В этом году ты никуда не поедешь. Ты останешься здесь, в моем поместье, и мы будем все время вместе. Вось такія чароўныя падзеі адбываюцца ў рэзідэнцыі беларускага Дзеда Мароза. У казачнае падарожжа ўжо 25 лютага адправіцца толькі матуля Зіма разам з дачкамі. Але і ў іх маршруце адбыліся інавацыі. Замест Паўночнага полюса снежная дэлегацыя накіруецца ў Антарктыду, у казачную навуковую экспедыцыю. Меня очень беспокоит мысль одна, Дедушка Мороз. Смотри, какая в этом году зима снежная удалась. Все у нас получилось, ребятишки рады. Ну да. Но а предыдущие зимы? Что-то происходит с нашим климатом, тебе не кажется? Кажется, проблемы есть, когда приезжают дети к нам в гости, спрашивают: «Дедушка Мороз, а где же зима, снега нет, то дождик моросит, то еще что-то». Нам с тобой нужно вмешаться в эту историю и узнать, что все-таки происходит. Сёння казачныя персанажы абмяркоўваюць апошнія дэталі падарожжа. Но это далековато, это же надо пересечь, ого-го, и экватор, и так далее, и африканский континент. Ну, я Африку не заморожу. Будем передвигаться, например, не по земле. Не по земле? Интересная идея. Если не по земле, тогда или самолетом, или воздушным шаром, или. Да, Дедушка Мороз. А пакуль матуля Зіма будзе ў ад'ездзе, замяшчаць яе будзе Снягурка, сустракаць гасцей, адказваць на лісты. Працы снежнай прыгажуні хопіць. За мінулы год казачную рэзідэнцыю наведалі каля 130 тысяч гасцей. Матуля Зіма праводзіць для ўнучкі майстар-класы. Смотри, какое еще письмо нам пришло в этом году. Я была вместе с мамой и ее подружками с работы в Беловежской пуще. Мы все загадали желание на поляне 12 месяцами. Все наши желания ты исполнил. Спасибо тебе за это, Дедушка Мороз. В этом году у нас не получается приехать к тебе, чтобы завязать ленточки на елке с исполнившимися желаниями. Поэтому завяжи, пожалуйста, ленточки вместо нас. И в каждом конвертике, Дедушка Мороз, ленточки завяжешь? Обязательно. Снегурачка з нецярпеннем чакае свой новы гардэроб на вяснова-летні сезон. Гавораць, распрацоўшчыкі касцюма ўлічылі новыя дасягненні навукі ў вобласці захавання холаду. А планы на вясну і лета у Снегурачкі вялікія. Напрыклад, заснаваць беларускі універсітэт морозазнаўства і школу казачных паштальёнаў. Яўгенія Мароз, Мікалай Кавалёў, тэлерадыёкампанія «Брэст».